był najgłupszy podwieczorek w moim życiu. Odchodząc zobaczyłam jeszcze, jak zwariowany kapelusznik i szarak bez piątej klepki wsadzali susła do dzbanka z herbatą. Nagle ujrzałam przed sobą w jednym z drzew ukryte drzwiczki. Odgryzłam kawałek grzyba, który miałam w kieszonce i... Znalazłam się wreszcie w wymarzonym ogrodzie, między wspaniałymi kwietnikami i wodotryskami. Dwóch ogrodników przemalowywało białe róże na kolor czerwony, a ci ogrodnicy, piątka i siódemka, to były karty do gry. Uważaj, piątko, jak możesz pryskać mi tak na ubranie? Trąciłeś mnie w okieć, siódemko. Nie bądź bezczelny. Wczoraj królowa ostrzegała cię, że zostaniesz ścięty. Przyniosłem kucharce zamiast cebuli sadzonki tulipanów. Wytłumaczcie mi, proszę, po co przemalowujecie te róże? Idzie o to, proszę panienki, że to miały być czerwone róże, a my przez pomyłkę zasadziliśmy białe. A gdyby królowa się dowiedziała, kazałaby nas ściąć. Królowa! Królowa! Ojej, żołnierze! Dworzanie i dostojni goście, a to przecież biały królik i walet Kier. Ach, króli, królowa Kier, czy nie powinnam rzucić się na ziemię tak jak ci ogrodnicy? Ale jaki pożytek byłby z takich uroczystych pochodów, gdyby wszyscy na ich widok padali na twarz i nikt nie mógł się im przyglądać? Co to za dziewczynka, walecie Kier? To jest wasza królewska mość. Jesteś głupi jak but. Powiedz, jak się nazywasz, moje dziecko? Nazywam się Alicja, proszę waszej królewskiej mości. A kto to są ci tutaj na ziemi? Nie mam pojęcia, to nie moja sprawa. Ściąć ją. Ściąć ją natychmiast. Bzdura. Ależ, żono, przecież to tylko dziecko. Odwrócić ich. Aha. A coście tu robili? Dopraszamy się łaski waszej królewskiej mości. Próbowaliśmy. Już widzę. Przemalowywaliście róże. Hej, żołnierze, ściąć ich. Rozkaz wasza królewska mość. Schowajcie się tutaj, w donicy. Nikt was nie znajdzie. Ho, widzicie? Już żołnierze przyłączają się do pochodu. Czy zostali ścięci? Oczywiście. To świetnie.